Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dek harato mangko den jauh nata rasa lawan den tampu hujan paneh nandenayadang cow itu nasib si anadajan. Udah sayang, tolong danakanlah suratan ditanggung padan matahari nan denai hadang kanda sang tua tak mungkin den Babedut mangko badayuan najale jota pian den duduk bawa manuang najale jo para sayang. Jadikan baban ala jodoh jo suratan ayam mato lai dentan kasih kau dah akan mungkin hilang jauh jauh jalan indah kadenai jalan. Hai, udah makan adek? Anjang oke? Online lah, tapi iko wah gue. Misalnya udah nanda online, baga per tahun atau per bulan dah ya. Bisa lah, baik pilihannya bang. Udah sayang, tolong danakanlah suratan ditanggung padan matahari nan denai tahan kandarang tu takkan mungkin den lawan. Babedut mangko badayuan najale jota pian den duduk bawa manuang najale jo para sayang.
Jo suratan hayang mato lai den tahan kasih kau udah takkan mungkin hilang. Jauh jauh rantau denai pa jauh jalan indah kadenai jalan pulang pulanglah udah denai sayang maafkanlah cinta nan patah jalin jauh jauh rantau denai pa jauh jalan indah kadenai jalan. Terima kasih. Terima kasih Dun Sana. Yo, sama-sama sana.